สวัสดีครับผมบิ๊กครับ and I am a Gen Xer สวัสดีครับผมวีครับ and I'm a Gen Zer and you're listening to Candy XZ on this episode of Candy Podcast. Is it true what they say quality over quantity when it comes to friends? No. You always need more friends. Yeah, think of it as a skill. You need to practice your friends making skill. เฮ้ยพี่บิ๊กแต่สมัยเนี้ยเพื่อนเยอะเกินไปมันก็ไม่เท่นะพี่เอ้าวีครับพี่บิ๊กปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ I'm turning 23 this year 23 so you're in your 20s okay and I'm in my 50sพอดแคสต์เวอร์ชันนี้ของคำนี้ดีก็น่าจะเป็นเวอร์ชันลุงหลานคุยกันน่าจะไม่ค่อยมีนะพอดแคสต์แบบลุงหลานไม่แน่ใจครับ but can I ask how old your father is yeah my dad is 57 okay still younger than he is โอเคเป็นอาหลานแล้วกันนะครับเป็นน้องของคุณพ่อวีซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะสวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับครับสามารถเรียกพ่อคุณว่าพี่ได้อะYeah How weird is that แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันหนึ่งที่เราสังเกตใน The Standard ของเรา right. แล้วก็รวมถึงในบริษัททั่วไปในสังคมทั่วไปด้วยว่ามันมีการอยู่ร่วมกันของหลายๆ gen so we're coexisting in the same environment like multiple generations working together right so I was just thinking about how hard it can be for an older person to make new friends. Oh. Yeah, that is something I just heard and it kind of got me thinking about my situation. เคยได้ยินไหมยิ่งแก่ยิ่งหาเพื่อนยาก Do you think it's true? I think it is true. For one, you're not forced into living in the same environment or the same place right the same as you were in your school years for example ใช่ไหมถ้าเกิดอยู่ในโรงเรียนเดียวกันมันเลี่ยงไม่ได้ที่มันก็ต้องอยู่ด้วยกันกับหลายๆคนใช่ครับพอหลังจาก school year university years แล้วคุณก็ไม่ได้ถูกบังคับให้อยู่กับใครต่อไปยิ่งในช่วงโควิดอย่างเงี้ย work from home กันใช่ไหมก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในออฟฟิศเดียวกันด้วยซ้ำไป Right. Why did all of a sudden you wanted to ask about this? Because I was just listening to a podcast months ago and they were talking about how hard it is to find friends as a person in their 30s ก็เลยทำให้คิดว่ามันก็จริงนะมันหาเพื่อนยากขึ้นเรื่อยๆ so do you as a member of Generation Z and regardless of your personality type find it hard to make new friends I mean for sure first of all I have to say like from my personal experience because I am still in university age like you said I am forced to go to school to like see friends so that in itself already creates a lot of opportunities for me to make new friends so extracurriculars sports but of course I do realize that ends after we graduate right So I was talking to like with PDU or the other workers that are also like in their 20s about okay you guys are graduated from college and you're now working full-time at the Standard like how is it for you guys like making new friends and they said that you know we still have like a lot of activities that we can do together like play sports like with the company and I guess a lot of people do go out at night to meet people and I guess like in public places and people always say like you can meet anyone in like a supermarket a library coffee shop right but it just depends on if you're willing to put in the effort to like approach someone so คือแบบเจอคนที่แบบอยากเป็นเพื่อนกับเขาในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วสามารถจะเดินเข้าไปแล้ว and make friends I mean if you really do people want do that I mean I'm the type of person who would do that really yeah so you have done that before yeah of course like I'm the type of person to just like if I see the way you dress and I think I check your vibe I think you have a cool vibe like I'll just walk up to you and be like hey what's up cool shirts yeah cool shirt okay I like your kicks something like that and I like to do it at like my university too because I feel like we have a lot of exchange students from other countries and sometimes I can tell that they're you know
feeling a little bit uncomfortable. So I just go up and like try to make them feel nice, talk to them. But I do realize that that is not something that everyone is comfortable with doing, right? So เพราะฉะนั้นก็เลยถามเมื่อกี้ว่า regardless of your personality type เพราะเรารู้ว่านั่นก็คือสิ่งที่สำคัญและมีบทบาทมากกับการที่คนคนหนึ่งจะ make friends กับอีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังคิดถึงโอกาสที่เขาจะสามารถไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สามารถจะสร้างให้มิตรภาพเกิดได้เช่นสมมุติบอกว่า obvious choices bars and online right online community for sure. or all the apps that you use to หาคู่หาเพื่อนมันมีอยู่แล้วแต่ว่านอกจากนั้นนะเขาไปไหนกันเหรอไปเจอกันแล้วก็ไปเป็นเพื่อนกันที่ไหนบ้าง I mean, I guess a lot of people also go to like music festivals or like art festivals, like specific interests, like places that gathers people with similar interests. Like and that would help a lot because at least we know that we have something in exactly. common. That's why You already have something to talk about. Yeah. Right. Like certain people like to go to classical concerts. Some people like to go to like musicals. A lot of people can meet there too. But I think like we should focus a lot more on like online because I think that that's definitely a huge thing that has been like definitely impacted Gen Z more than any other generation in terms of like making friends, right? โอเค Gen Z เป็นแบบนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าตอนนี้มีคนฟังที่เป็น Gen X อยู่บ้างไหมแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่คุณอยากจะสร้างมิตรภาพใหม่ๆหาเพื่อนใหม่ๆมันยากแค่ไหนเพราะว่า the reason I'm bringing this up is because I want to focus on the word new friends right. so it's not your existing friends and it's not like you have to throw away all of your like existing friends in order to make new friends เราสามารถมีเพื่อนมากขึ้นได้เรื่อยๆคือ just like expanding your circle ก็คือลองหาเพื่อนใหม่ๆมันยากมันง่ายแค่ไหนกับคนกลุ่มที่อยู่มายาวนานแล้วในโลกนี้ Gen X 40-50 คุณยังรู้สึกว่าต้องการหาเพื่อนใหม่หรือเปล่าแล้วเหตุผลมันก็อาจจะเป็นประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนที่เราเคยมีอยู่กับสถานการณ์ของเราตอนนี้มันไม่แมทช์กันแล้วนั่นก็เป็นไปได้ right. เพื่อนที่เคยมี same interest back in from your high school years and compared to you right now probably doing a lot like way different stuff right. than you used to do อาจจะจบสมมติ architect มาใช่ไหมจบแบบถาปัดมาแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นแบบว่าเซลล์ขายรถแล้วก็ได้สมมติซึ่งสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะมากมันอาจจะจำเป็นต้องหาเพื่อนใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วทำไมเราต้องรู้สึกว่าIs it important, you think, to keep making new friends? I think that the benefit of making new friends really is just to always have like a fresh perspective. Yeah. Right? Because I agree. I think like a lot of people tend to I mean we're humans naturally like we're like creatures of habit, right? And we tend to like go back into our comfort zone and if we're surrounded by the people that we know exactly like what they're going to think about things in our lives, then maybe that's going to create kind of like an echo chamber and it's not going to allow you to grow. So I think that for me, because I've always moved around, I've kind of been forced to always have to make new friends. Okay, tell us more about that. You started here in Thailand. You went to school in Thailand, right, so and then you changed. Finished my like primary school in Thailand. And then I moved to New Zealand for like middle school, high school for like 3-4 years. And then I went to American high school for 4 years and university as well. And so I've always had to make new friends because I just had to like go to a new environment. So that experience is definitely different to like my friends in Thailand, for example. Like I went to school like Satijula, right? And like Satijula kids, we're friends since bonding until like M6. Right? So I have a lot of friends that are still friends even after they graduate college. It's still the same exact friend group, right? So their experience with friendship and the need for making new friends is probably completely different to me. Because I don't feel like I have a strong core. So that's why I think it's cool to always make new friends. But for some people, if they already feel like they have a sufficient friend group, maybe they're not necessarily seeking new friendships, right? How do you feel about that? I think it's me personally, I don't think that I need new friends all the time because I only have like very few friends มีเพื่อนน้อยๆมากๆแล้วก็คิดว่าตรงนี้เหมือนกับหลายๆคนคือเหลือเพื่อนน้อยเหลือเกิน
แต่มันก็จะมีความรู้สึกของการที่แบบว่าเฮ้ย quality over quantity ก็คือถ้าสมมติเกิดมีเพื่อนที่ดีแล้วมีคุณภาพเพื่อนที่ใช่มันก็โอเคคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนแบบ500คนก็ได้ so that's the kind of thinking that I think is could help a lot of people feel better about themselves not having that many friends ในแบบที่สังคมเคยบอกเราสมมติวัยของผมเนี่ยย้อนกลับไปสมัยนู้นเนี่ยการเพื่อนน้อยเนี่ยหลายๆคนไม่รู้เป็นหรือเปล่านะการที่มีเพื่อนน้อยมันจะถูกมองทันทีว่า what's wrong with you why don't you have like many friends and surround yourself with people like being popular is huge and I think it still is in like high school or like For school sure. context right but definitely the sentiment has changed right I think that this reminds me of like your story about how when you discovered the word introvert right okay. that like impacted your life a lot because it helped you like to understand yourself that you know like when people think that if you're not sociable back then like something wrong with you right but now that people are becoming more aware of these like psychology terms like being introverted a lot of people are starting to accept themselves and create this kind of acceptance and like community so I think the sentiment of how back then you're kind of forced to have to be social nowadays because of like online communities and I think this new like glorification actually of like almost like a lone wolf mentality oh I like that lone wolf ก็คือแบบหมาป่าเดียวดายแค่พูดก็เท่แล้วเนาะหมาป่าเดียวดายคือ you're super independent you don't need people to survive exactly you can be great and happy on your own and I think it's cool right because it's like probably like people since back then that were introverts until now kind of feel like society is forcing them to have to make friends even even if they feel like you know they're cool by themselves so now they've kind of like switched the way that we view introverts into like oh it's a cool thing you know like you don't need to have many new friends so maybe nowadays people are more okay with like not having to make new friends all the time too แต่เข้าใจได้นะว่าทำไมสังคมถึงพยายามบอกให้เรามีเพื่อนเยอะๆ because actually that's a basic skill as a human being you need to because we are social beings like you said right so we need to learn how to coexist or work or live with other people anyway แต่ว่าจำนวนของคนที่เราอยากจะให้อยู่รอบตัวเราและอยู่ใน inner circle ของเราคือสนิทมากๆกับคุณไปอยู่วงแหวนรอบนอกก็พอ just like acquaintance ใช่ไหมคำนี้มันคือแบบคนที่รู้จักแต่ไม่ได้สนิทสนมอาจจะไม่ได้เรียกว่า friends ไม่ได้เรียกว่าเพื่อนแต่ว่าเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็น co-worker not necessarily your friends right อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานแต่ไม่ใช่เพื่อนจริงๆของคุณซึ่งมันก็โอเคเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหากับทุกเจนทุกวัยจริงๆคือหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเจนสองมันอาจจะเป็นเรื่องเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมกับ3มันน่าจะเป็นเรื่องของ personality type แหละอย่างเมื่อกี้ความ lone wolf มันก็อาจจะเป็นคำที่มันถูกแบบ glorify คือทำให้มันดูเท่ขึ้นมาใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณตัดสินใจว่าโอเค from now on I'm going to be a lone wolf แล้วจริงๆคุณไม่ใช่คนแบบนั้นมันก็เป็นการแบบฝืนเนี่ยฝืนทำไมแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะ confuseกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังแบบไม่ชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนอย่างไรซึ่ง there's nothing wrong with that exactly I want to add that because I've been there and I think most people have been there ที่คุณไม่รู้ว่าตกลงเพื่อนแค่ไหนมันถึงจะ work สำหรับชีวิตของคุณ also like as an introvert before you knew about this concept of introversion, extroversion, when you were younger, did you feel the need to have to make new friends and stuff? Like, yeah, like looking back now, did you have to do things that you're looking back, you're like, damn, like, that's not really me at all. Yes. But I wouldn't say that it was not me at all 100%, maybe 50%. เพราะว่าอย่างที่บอกเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะ work สำหรับเรา เพราะฉะนั้นลองไปก่อน ลองในสิ่งที่ดูเหมือนน่าสนุกเพราะว่าเอาจริงๆต่อให้ผมเป็นคนที่ introvert ขนาดไหนการ enjoy อะไรใดๆกับผู้คนมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนุกและไม่ได้เป็นพิษภัย
ขนาดนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของแบบโรงเรียนหรือว่าตอนยังเด็กอยู่อะมันก็สนุกไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมโรงเรียนด้วยกันซึ่งมองย้อนกลับไปแล้วผมเคยไปทริปที่คนแบบเป็น10เลยอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า I wouldn't do that now but back then why not มันก็อาจจะสนุกดีก็ได้แต่มันก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเกิดเราไม่เอาเพื่อนอะไม่คบเพื่อนไม่โอเพ่นไม่เฟรนลี่มันเสียมากกว่าดีในความรู้สึกของคนอื่นที่มองเราเข้ามา and you still feel like that like right now no but back then zero not at all but back then You talked about how like being from different generations could affect the way that we feel about how many friends we need to. So I want to talk to you about this cool article that I found like from Vox. They said something about, have you heard of like the Dunbar test? So like the psychologist, he basically said that like at any age, according to his research, he thinks that we can handle up to like 150 relationships at a time. Friendships, relationships. That's crazy. 150 people in your life. So this includes like acquaintances, like you said. People that you may just like barely know, but it basically means like you can only kind of care about 150 people at the same time. Like have a real interaction with these people at different levels. Exactly, something like that. But for real friendships, they say that it's actually like you only need 3 to 5 close friends. That makes sense to me, yeah. And they say like nowadays, like some people are even only saying that one friend is enough. So that's me. I have like one close friends, really good friends, and I don't feel the need to find more. Yeah. But as someone that, like you said, you understand the importance of making new friends to have new perspectives. Yeah. Tell me a little bit about your like super close friend. Like, have you been friends with them for a long time, and you think like that's enough? Because personally, I never have had a one long time friendship, so I don't know if like is it going to be enough? First, define enough. I mean, enough คือเพียงพอมันคือเพียงพอในบริบทไหนเพียงพอในลักษณะไหนอย่างสมมติโอเคเพื่อนสนิทที่ผมมีอยู่สมมติคิดถึง1คนคนนี้ถามว่ามันพอไหมมันพอในเรื่องความรู้สึกโดยทั่วไปคือเราไม่รู้สึกว่าเราไม่มีเพื่อนเลยว่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถามว่าเพื่อนคนนี้เป็นทุกอย่างให้กับเราแล้วหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ so that's the only time I would argue with the statement that quality over quantity maybe it's not always right maybe you need quantity as wellเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นการแบบ take pressure off your set friend You're so right yeah ไม่งั้นถ้าสมมติผมไม่เชื่อว่าคนคนนึงจะเป็นทุกอย่างให้กับอีกคนหนึ่งได้เสมอและตลอดเวลานะเช่นคุณอาจจะมีเพื่อนที่สนิทมากแต่ว่าคนคนนี้ได้ทุกอย่างยกเว้นคุยเรื่องงานด้วยไม่ได้เพราะอยู่คนละวงการโดยสิ้นเชิงอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องการเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งสามารถมาเติมในสิ่งที่เพื่อนที่สนิทที่สุดของคุณคนนี้ไม่สามารถให้ได้จริงๆเคยบอกว่าเคยพูดถึงไอเดียเนี่ยว่ามันเหมือนกับเราเป็นนายกใช่ป่ะแล้วก็เราก็ต้องมีบอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ เพื่อ cater to our needs ถ้าสมมติเกิดแบบคุยเรื่องสุขภาพถ้าคุยกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกีฬาถูกอยากจะคุยเรื่องวัฒนธรรมแบบ culture ก็ต้องไปกระทรวงวัฒนธรรมมาคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงอย่างนี้เป็นต้นซึ่งผมรู้สึกว่าyeah we do need that and ถ้าสมมติเกิดพูดอย่างเงี้ย1 คนก็อาจจะไม่พอใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ it's your call like it depends on your need at a very specific time of your life yeah but that's so interesting that like yeah quality over quantity but sometimes like you can't expect like 1 or 2 people to have everything you're looking for in a friendship and like you said like it's pressure on them too right มันก็จะเป็นว่า hey you're my best friend how can you not exactly จุดซึ่งแบบit's not fair it's not fair to expect that much from one person yeah okay ก็เลยคิดว่ามันก็อาจจะดีถ้าสมมติเกิดเราสามารถจะ make new friends เพื่อที่จะ grow ไปพร้อมกับเราในหลากหลายด้านเพราะจริงๆบอกว่าชีวิตของเรามันไม่ได้ grow เป็นเส้นตรงอย่างเดียวมันจะต้องแบบ
ขยายออกไปข้างๆแล้วก็อาจจะไปสนใจในเรื่องต่างๆอาจจะมีบทบาทมากขึ้นเสริมเติมจากสิ่งที่เราเป็นมันก็เป็นปกติสมมติวันหนึ่งเราตัดสินใจว่านอกเหนือจากการเป็นคนทำคอนเทนต์แล้วผมจะเริ่มไปขายของออนไลน์ซึ่งถ้าสมมุติเกิดเราสามารถไป make friends ในแวดวงนั้นได้เนี่ยมันก็จะช่วยเติมในขณะที่คนใน circle เก่าของเราทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครสามารถช่วยเราเรื่องนี้ได้เลย Absolutely. I think that's when you need to make new friends and that reminds me of the quote like that we hear a lot that they say like high school friends are gonna be like your best friendships ever like the most long lasting friends and personally for me I was really close with my high school friends, but of course, because it's in the States, like I already wasn't expecting us to, be that close forever. But what about for you? Do you feel like you're still close with your high school friends? I mean, No, not at all. None of them. ไม่มีเลยสักหนึ่งคนที่ตามเรามาถึงในชีวิตปัจจุบันนี้ Just because like you've gone on separate paths? Yeah, sure. Yeah. ก็คือในช่วงที่เรายังไม่ได้เลือกแบบเมเจอร์ในเรื่องการเรียนนะเพราะว่านั่นเหมือนจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับนักเรียนคนหนึ่งหรือว่าเด็กไทยคนหนึ่งพอมาถึงทางแยกที่เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเมเจอร์วิชาอะไรมันก็จะเป็นตัวคล้ายๆบอกอนาคตว่าเราจะเดินทางสายไหนเราจะเห็นเลยว่าใครจะตามเรามาบ้างและใครจะไม่ตามเรามาบ้างแล้วทีนี้หลังจากนั้นปั๊บก็เป็นชีวิตมหาวิทยาลัยซึ่งมันก็จะมีความที่แตกต่างและอิสระเข้าไปอีกคือ we're not even forced to be in the same classroom all the time right you can just go on and เดินเรียนตามเซกต่างๆตามห้องเรียนต่างๆ that's one and then it's not necessary that you would share the same interest like the same clubs at university คนหนึ่งอาจจะแบบเป็น singing club อีกคนไป swimming club มันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันถูกแยกย่อยเพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนสมัยไฮสคูลที่เคยสนิทกันมามากๆมันเริ่มไม่ได้มีบทบาทหรือว่าไม่ได้มีสิ่งที่บังคับให้เราอยู่ด้วยกันแล้ว Wow, what you said just now kind of really made me think that friendship really is like effort. Right? It's really like putting in effort. Yeah. And it kind of scares me a little bit that maybe the reason I have so many friends right now is because of my environment allows me to like meet people without even having to go out of my way, right? But the thought of how like after I graduate, I'm gonna have to go out of my way to meet someone, that sounds scary. And I mean, that's what you've been doing since like that would be very challenging too. Right. So มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยได้ยินว่าเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนมแล้วก็ไม่อยากจะ lose touch ห่างจากกันไปคือโดนชีวิตบังคับให้แยกออกจากกันเขาก็เลยต้อง make an effortที่จะแบบ1 เดือนเจอกันอย่างน้อย1 ครั้งที่นี่ที่นั่นไปเจอกันบ้านใครไปทำอะไรร่วมกันมันต้องพยายามเนาะคืออย่างน้อยเราก็เลยคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะเหมือนกับผมนะครับซึ่งเอาจริงแก่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่อง personality แล้วมันเป็นเรื่องของความแบบ preference ของแต่ละคนต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากที่จะหาเพื่อนใหม่ๆในชีวิตเพราะรู้สึกว่าไม่จำเป็นbut you still want to grow as a person. So just think of it this way. Making friends is a skill. มันเป็นทักษะอย่างหนึ่ง So practice it, like learn from it. And it's kind of, when you want to improve your skill, more or less you have to force yourself into doing something that you wouldn't normally do, right? เหมือนกับการที่แบบอยากแข็งแรงขึ้นบังคับให้ตัวเองตื่นเช้าบังคับให้ตัวเองไปจิมบังคับให้ตัวเองแบบ eat right ต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ทำไปเองโดยธรรมชาติแต่เราต้องบังคับมัน somehow, right? เหมือนกันกับการพยายามบังคับให้ตัวเองฝึกฝนทักษะในการ make friends มันเป็นประโยชน์กับคุณ and you know that it could be super beneficial to your life or it could help you be happier เอาง่ายที่สุดเลยก็คือเมื่อคุณได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขแล้ว enjoy life มากขึ้น so think of it as a skill and work with it. Well, when we were talking about it earlier, you said that they summarized like 5 reasons to have friends or something like that. Yeah. What were they again? Okay, so first of all, social and emotional support. Of course, you need that, right? It's not all about work. It's not all about performance. แต่ว่าเราต้องการใครบางคนที่เวลากูเหนื่อยกูท้อกูนอยแล้วแบบพูดกับใครคุยกับใครYou need that person or some people to rely on, right?
learning opportunities like we said like we just said right โอกาสในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วมันก็จะมาพร้อมกับ diverse perspectives at least for your personal growth มุมมองที่แตกต่าง echo chamber ที่เมื่อกี้พูดถึงมันก็คืออยู่แต่ในห้องพูดอะไรออกไปเสียงที่ย้อนกลับมาเข้าหูก็เป็น message เดิมๆเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่การ agree yes ไม่มีใคร say no ไม่มีใคร disagree เลย and friend groups devolve into that really quickly I know right all the time we tend to sync up like oh okay really quickly now it makes sense like nowadays like it's like a slang like we should like share one brain cell ชอบนะซึ่งฟังดูแล้ว is it a good thing or a bad thing you think probably not yeah แต่ว่ามันดูเหมือนแบบเฮ้ยการที่แบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันอาจจะฟังดูดีนะแต่ว่าin this world of diversity maybe not so much เหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้าสมมติเกิดทุกคนในห้องประชุมคิดเหมือนกันหมดเนี่ยแล้วกูจะมีพวกมึงเอาไว้ทำไมวะถูกไหมก็คือแบบไม่ใช่ประชุมแชร์แมนเคาะไปเลยบอกว่าคุณดิกเตอร์ชิพกันมาเลยอย่างเงี้ยเราต้องการแบบความเห็นที่แตกต่างแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเรียนรู้จะอยู่กับความเห็นความคิดที่แตกต่างมันก็จะช่วยให้เราเติบโตอย่างน้อยแบบ adjust หรือว่าเปิดใจให้มากขึ้นหรือว่าอดทนฟังฝึกฝนสกิลการอดทนฟังสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยแล้วแบบมึงอย่าเพิ่งพูดแล้วแบบมึงคิดดูก่อนแล้วแบบมึงลอง empathize สิแล้วแบบ suppose you're in their shoes what would you think นี่คือแบบสกิลทั้งหมดเลยรู้สึกว่ามันสำคัญมากกับการมีเพื่อนใหม่ๆนะครับnetworking opportunities of course การที่มีเพื่อนใหม่แล้วนำเราไปสู่โอกาสใหม่ๆในเรื่องหน้าที่การงาน could be for your career ใช่แล้วก็ shared activities so more fun common interest ใช่ก็คืออ้าวชอบตีแบดเหมือนกันเหรอก็ไปตีแบดกันอ้าวชอบกินชาบูเหมือนกันเหรออ้าวชอบลองคราฟต์เบียร์เหมือนกันเหรอมันแบบit's a good feeling right to have someone to share your interest or your passion yeah well these are really good I mean I guess I've always just had friends but never knew like exactly why right but this breaks it down and with the transition from like your university years till like your working years you said like during your university maybe you would like ทำกิจกรรม make friends what changed that made you feel like oh maybe I don't need to have a big group of friends all the time ไม่รู้คือระหว่างสมมติผมจำได้ย้อนกลับไปสมัยผมปี3กับปี4คือต่างกันเยอะมากปี3นี่คือแบบเป็นแบบ student comedy กรรมการนิสิตกนท ต่างๆเป็นทำกิจกรรมเยอะมากทำทุกอย่างแบบว่าเล่นละครเวทีกีฬาคือทุกอย่างที่มีกิจกรรมทำหมดทำไมไม่รู้แต่มันรู้สึกว่ามันถูกต้องในสเตจนั้นของชีวิตนั้นแต่พอปี4ปั๊บคือไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเดียว ทั้งที่เรียนก็ไม่หนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย I don't know it's something just changed in me เหมือนกับ1 ปีแล้วมัน grow into a different person I don't know why either but yeah that's what happened and I think I kind of found a new kind of happiness in life like it used to be like fun right. activities all the time super energetic life and then it's like this silence and peacefulness and I enjoy it that became like your new happiness like newfound happiness in life อะคือแบบอุ๊ยเชี่ยเงียบๆก็ดีเนาะน้อยๆก็ดีเนาะก็เลยพบว่าโอเคมันมีอีกพาร์ทหนึ่งในชีวิตของเรา which I was so happy about มันเหมือนกับอุ๊ยเราก็แฮปปี้ได้2 อย่างเลยนี่นะแต่ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไงแล้วว่าแบบนี้ดีกว่าแฮะand even when you were like a DJ and when you were working at like a book did you ever feel like you had to make new friends all the time or were you ever in situations where you're like oh maybe I should make new friends like with age yeah มันต่างกันมากนะครับสมมติว่าตอนที่อยู่ในวงการแบบวิทยุซึ่งมันก็กึ่งวงการบันเทิงไงกับวงการสิ่งพิมพ์ซึ่งมันก็เป็นวงการที่แบบเงียบๆนั่งทำต้นฉบับด้วยว่า it's totally different และก็พบว่าตอนที่เราไปอยู่ในวงการแบบวิทยุอย่างเงี้ย of course I felt like I was forced to be popular and be super friendly ซึ่งมันก็ required ในงานนะก็คือถ้าสมมุติเกิดคุณเป็นคนแบบนั่งเฉยๆไม่เอาใครเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณจะ
คุณจะสร้างความสนุกสนานและสร้าง entertainment ให้กับคนฟังคนดูหรือว่าคนรอบตัวได้อย่างไร which that is a part of a job right แล้วก็พบว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหนื่อยเกินไปสำหรับผมในอายุตอนนั้นนะครับก็คือโอเค I've met a lot of new friends แต่ว่าน้อยมากที่จะยังคงคบหากันมายาวๆขนาดนั้นก็คือมีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็ต่อให้เราไม่เคยbreak up as a friend อะคือไม่ได้บอกเลิกคบหรืออะไรกันอะสถานการณ์ก็บังคับให้เราต่างกันมากอยู่ดีบางส่วนแต่งงานไปมีครอบครัวบางส่วนไปโฟกัสเรื่องอีกเรื่องนึงเราก็มาโฟกัสอีกเรื่องนึงซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของโลกครับแต่พอมาเป็นอีกเฟสหนึ่งของชีวิตซึ่ง in my 30s และ like mid 30s ตอนที่ไปอาบุ๊กก็มาอยู่ในวงการสิ่งพิมพ์อันนั้นนะยิ่งเป็นวงการที่เงียบแล้วก็ชิลหนักกว่าอีก ก็คือมัน super slow pace อะแล้วก็มันเป็นงานที่ mostly you just work on yourself. Oh, let me ask you this. Did you feel like the people that were working in radio were more extroverted and the people working in publishing For sure. were more introverted? Yeah. ต่อให้มันจะไม่ใช่แบบโดยเนื้อแท้แต่ at least โดยพฤติกรรมและสิ่งที่ถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งแวดล้อมในการทำงานผมเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมมีผลมากๆกับพฤติกรรมกับ personality ของเรานะจุดต่างๆกันของชีวิตเช่นถ้าคุณถูกโยนเข้าไปในสังคมที่แบบ super extroverted แล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนที่แบบปาร์ตี้แล้วคุณพบว่าคุณสามารถ just go along with them and you can enjoy yourself somewhat somehow นั่นก็อาจจะทำให้ personality ของคุณในช่วงนั้นเป็นแบบนั้นไปเลยซึ่งผมก็เคยเป็นแบบนั้นนะแบบเป็น party animal คิดดูดิ อย่างผมเป็น party animal แต่มันเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆ like I went out almost every night I got drunk on Tuesdays night for example We all go through that phase ก็ผ่านมาแล้วก็บอกว่าเมาหัวลาน้ำสนุกสนานปาร์ตี้แบบโอ้มีเพื่อนรู้สึกรอบตัวมีเพื่อนสนุกที่อยู่ด้วยกันแบบเป็น10ซึ่งรู้สึก enjoy กับตรงนั้นมันก็เป็นเฟสหนึ่งของชีวิตแหละแต่ว่าที่สุดแล้วว่าชีวิตจะพัดพาเราไปทางไหนมันก็สุดแล้วแต่ผมรู้สึกว่าทักษะของการบอกว่า make new friends ก็ยังสำคัญอยู่เพียงแต่ว่าในดีกรีขนาดไหนมันแล้วแต่คุณจะ decide which is best for yourself This is something that I'm genuinely interested about because if I had to say I would probably say that I'm quite confident in my ability to make new friends, right? And of course, I think that's because of how I've grown up. Like I've been shaped to have to make new friends, right? So I think that I feel very comfortable with making new friends. So that's become the norm to me to constantly make new friends. As like I said before, like which might be different from a lot of other people who have had friends since childhood, so they never had to, constantly make new friends. But that just made me think that like, this concept of friendship itself is it's so flexible and friends can come from anything. Like you said, friends can come from like the time in your life at that time. Friends can fill the need that you have at that time of your life and you can always grow out of it. It just made me think like, for example, I've had so many dynamics of friendships from different groups. For example, like my friends who were athletes, right? Like my friends on the football team. We would bond over the shared interests, like the common activity. So the dynamic of that friendship would be completely different to like my really close friend who I can have deep talks with. And that also made me think about my experience in college. I was in like a fraternity. Yeah, you were? Yeah, I was actually in a fraternity, really? And, we can't really go much into detail about that, but a lot of people might know that, like, for fraternity and sorority, that in itself is, like, its own friendship social construct, because I'll explain to you guys, if you guys don't understand, like, in like American universities, especially like public universities that have like 40, 50,000 undergraduate kids. Like I went to the University of Illinois. It's a very big school. So people, hundreds of years ago, basically, formed these small Greek communities called like fraternities and sororities, where people can, recruit new members every year, and everyone just has like a place where they feel like they belong. In a way, it's almost kind of like gangs. Yeah. Right? It's literally like you associate yourself to like this fraternity, sorority, and that becomes your entire personality. Identity. Yeah. Right? And
and I experienced that firsthand. As a freshman coming in first semester, we felt the social need to have to join these things because a lot of people say like, oh, you know, you're in a big school. If you don't join a frat sorority, you're never going to make friends. Like it's going to be so hard for you to make friends. You're not going to have like, but if you join a frat sorority, you're guaranteed to have 100 like best friends. There you go. Right. So, I mean, that sounded good at the time, right? That sounded good at the time. And like, yeah, after I joined, you know, I'm super, super grateful for like, I don't regret my decision and stuff, but it just gives me a new perspective because for fraternity and sorority to be able to join, there is like an initiation process, right? So a lot of people, so we bond super, super tight because we have to like go through hardships together, right? So that creates like a super tight bond that I think it's similar to like army training or navy training where they, you know, you and your team, your group, your squad, you guys have to like go through hell together because that will build like a crazy bond. Sure. So it just kind of like changed my perspective of friendship from then on that like, am I ever gonna, you know, have another friendship that's gonna be like as tight because, you know, I'm never going to go through hardship with most people, something like that. So that's a random story, but it just made me think that like, you know, friendships can come from so many different types of things. And for sure, like in my life right now, I've just been in situations where I've always had friends. Right. And so I'm just curious about myself too, like when I'm just working. Like, you know, like Pidu, Piming, like Pitoy, like that age. Like, am I going to still like have a lot of friends? Or am I going to be like you and realize like, oh, maybe like peace is good? I really don't know. Yeah. Can I ask you about the frat? I think it's a good tangent to go off on. Sure. Because has the concept or idea of fraternity or sorority changed over time, and is it still something that people view as a good thing? Because I think we kind of have the same thing here in Thailand. It's like the concept of Hong Tia or Sodas. Have you heard of that? Sodas. Oh, I've heard of Sodas. Yeah, Sodas. So actually, it's like a light version of like hazing. That hazing. But okay. Well, if we like cut the hazing part off, I think the initial idea was really good. So it's the same thing, like something that forced you into bonding and getting close with your like fellow students, right? Right. So, but it has changed over time. So people focus or สิ่งที่มันเป็นข่าวออกมามันก็จะเป็นเรื่อง hazing เรื่องของการ abuse เรื่องของการแบบอะไรต่างๆมันก็เลยเริ่มทำให้คอนเซปต์เนี่ยมันถูกมองว่าเป็น evil บางอย่าง For sure คำถามคือถ้าสมมติเกิดณวันนี้ที่วีอายุ23แล้ว and ask if you want to join like a form of fraternity would you do it? I think that's so interesting too because I think that really depends on your personality type. I have noticed this recently that I am a person that loves being in groups. Or anywhere I go, I tend to form groups, right? So I'm comfortable being in like a group environment, having many friends and I might not be super, super close to all of them, but that is what I'm very comfortable with. And I have talked to a lot of people who would rather not have that, right? So I think it really depends. Right now, in my time of life, would I still join something like that? I mean, maybe. I mean, it's just... When the thought of joining a fraternity and sorority back then is kind of like you join for the fun, of course, because you're promised that you're gonna have like all the friends, but also like for the connections, because it's the same thing with like university. It's just like you have like really good alumni and like alumni in all types of different careers. So because they know that like, oh, if this person is in the sorority fraternity, then they're definitely like good. They're definitely good because they had to go through the same thing that you did, right? So that's a great networking thing as well. And I was just like having this funny thought with my friends the other day, but I was saying like low key, like the entire world, like everything is kind of like a frat. in the sense that like there's like a hierarchy to things. You have to like, you know, there's แล้วก็มีความพวกชั้นพวกเธอ ใช่ มีความแบ่งแยกมีความแบบ
ต้อง prove yourself ต้องอะไรI don't know it's just I think it's a human thing totally like tribe right it feels so like sometimes it feels so like tribal so like and we do at some level need to belong to something ต่อให้คุณเป็นคนที่แบบโคตรจะอะไร independent ขนาดไหนนะแต่ว่าเอาอย่างสมมุติผมเงี้ย I feel good to belong to like the standard brand yeah ถามว่าผมสามารถจะออกไปแล้วแบบเป็นแบบอิสระได้ไหม I might be able to do that but I know that the benefits or you know the advantage of belonging to a bigger group with some sort of diversity and credibility sure and that would mean there are a lot of people who can do things that I'm not good at and they can help me because อย่างสมมติบริษัทเราก็จะมีทีมวิดีโอโปรดักชันอะไรเงี้ยเราไม่ได้เก่งเรื่องวิดีโอแต่ว่าเขาสามารถช่วยเราได้อย่างเงี้ย I really like that idea that we do need to depend on each other at some level to create or produce something great yeah and I think we need that even though you're super like introverted like myself and the thing is like it really is like the word you said way in the beginning like coexisting right and this made me just think of a question that I want to ask you like as someone in Gen X could you see yourself like genuinely just being friends with like someone from Gen Z sure totally I think most people I interact with would you even want these to days but it depends on okay because are we friends yeah I mean like can I ask of course are we friends okay I mean of course like you're my boss but I see you as someone that I can share opinions with like a friend see it depends on how you define a relate or a friendship right do I need to hang out with you in order to be your friend I don't think so but really? some people okay. might say that you do right do I need to know you at a deeper level to be called your friend I don't think so okay oh that's so interesting wait friends can be defined on like so many people are we friends each person defines it so differently because I think of okay for example Diu our producer ผมก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนผมในdefinition หนึ่งนะต่อให้เราไม่ได้ไปแบบ hang out ด้วยกันแต่ว่าเวลาเราทำงานเราก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันมากๆ and I need him really need him in order to do my job well and in order to feel good about what we create yeah for me that's a definition of friendship already right ผมว่ามันสะท้อนอยู่ในภาษาไทยอยู่แล้วนะมันคือคำว่าเพื่อนร่วมงานมันก็เพื่อนอยู่ดีถูกป่ะ there's a word เพื่อน in there anyway yeah oh that's interesting because if I think of the word เพื่อนร่วมงาน I think of coworker and that doesn't have like the element of friendship ภาษาไทยฟังดูแล้วอบอุ่นใจกว่ากันเนาะ เพื่อนร่วมงานมันก็จริงคือเพื่อนร่วมงาน yeah what kind of question do we need to ask more in order to determine if we are friends you think so I was just asked do I need to hang out with you outside of work in order to be your friend do I need to know you on a deeper level in order to be your friend what else should we ask do we need to talk outside of work to be friends yeah or do I need to help you in any way with your let's say life problem in order to be called your friend what do you think that's so interesting yeah I think like what I'm realizing now is that like every person definitely defines the word like friends or friendship differently sure and that need that having friends fulfills it's completely different like my friend from university doesn't give me the same feelings or does not fulfill the same needs as like you or Piming Pidu who I also view as my friends ภาษาไทยอ่ะมันจะทำเขาเข้าใจยากนิดหนึ่งถ้าบอกว่าดิวเป็นเพื่อนผมอย่างเงี้ยคนจะรู้สึกประหลาดทันทีเขาต้องการ I need more information what kind of friendship แต่ว่าในสมมติแบบในภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถจะพูดได้เลยว่า he's my friend and then that's it friend just means like you're like comfortable with them ใช่แต่ถ้าสมมติเกิดไปที่อื่นผมก็จะบอกว่านี่เป็น
เพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานถูกป่ะ Right. เราต้องพูดอะไรประมาณนั้น Yeah, ทำไมภาษาไทย เพื่อที่จะให้มันเคลียร์ ทำไมมันต้องอธิบาย เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคนที่มันต่างจากเราได้ อย่างน้อยแบบอายุถูกไหมถ้าสมมติเกิดวีแนะนำพี่ว่านี่พี่บิ๊กเป็นเพื่อนผมคนจะมีความรู้สึกว่ามึงเขาเป็นพี่มึงนะมึงแบบไปปีนหัวเขาเลยอะไรประมาณนั้นถูกป่ะเก็ตป่ะ ใช่คุณไม่สามารถจะเป็นเรียกผมเป็นเพื่อนได้เพราะผมอายุมากกว่าคุณประมาณนั้นถูกป่ะแต่ถ้าสมมติเกิดวีจะแค่บอกว่าอ๋อนี่พี่ที่ทำงาน you can instantly feel the distance right แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน Exactly. if we are talking in English and if we are in the English speaking environment of course you're my friend I'm your friend เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติเกิดเราเอา definition ในเรื่องของแบบเป็นพี่เป็นน้องอะไรออกไปอ่ะ I have a lot of friends right ใช่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบวีเป็นเพื่อนผมไหมไม่ใช่เพราะเขาเป็นรุ่นน้องดิวเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่เพื่อน which you guys are right. my friends แต่ถ้าตามไอ้ Dunbar นี่ I guess we're both like in your 150 right yeah sure of course yeah อยากรู้ว่าคนที่ฟังอยู่หรือว่าดูอยู่คิดยังไงมากว่าการที่เราเปลี่ยนภาษาไทยไม่อนุญาตให้เราเรียกคนที่อายุต่างกันฐานะต่างกันว่าเพื่อนได้อะมันทำให้มันมีผลต่อความรู้สึกของเราว่าเราเพื่อนมากหรือน้อยด้วยหรือเปล่าใช่เพราะว่าถ้าผมคิดในมุมมองภาษาไทยผมจะไม่คิดว่าพี่เป็นเพื่อนผม in the sense of like the word เพื่อนซึ่งอาจจะทำให้ผมคิดว่าอ้าวงั้นชีวิตผมก็ไม่ค่อยได้มีเพื่อนเยอะเท่าไหร่แต่พอผมคิดเหมือนที่ผมคิดซึ่งคือคิดเป็นแบบภาษาอังกฤษว่า oh you guys are my friends มันจู่ๆมันทำให้ผมคิดว่าeveryone at work is my friend right ใช่เราจะมีเพื่อนเยอะขึ้นทันทีจากที่ผมรู้สึกว่าผมมีแบบ2คนตอนนี้มันกลายเป็นแบบเฮ้ยเป็น10แล้วนะอันนี้ไม่นับคนที่ไม่ค่อยได้interact กันเอาแค่คนที่อยู่ในทีมเราคนที่ทำงานกับทีมเราเป็นประจำเราก็สามารถจะเรียกเขาว่าเพื่อนได้แต่ว่า well from my perspective if I have never had a real conversation with a person I cannot call them friends yet okay คือเราจะทำงานร่วมกันมีการแบบโยนอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็คือแค่เพื่อนร่วมงานแหละแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดเราเริ่มรู้จักเขาในแบบ in their personal life and at least we have talked about like how you feel how I feel อะไรอย่างเงี้ย you think it like requires like a one-on-one deep talk first and then we'll be friends อาจจะไม่ถึงกับ one-on-one deep talk แต่ว่าอย่างน้อยต้องเคยคุยกันเรื่องแบบส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรู้สึกนึกคิดบ้างที่มันนอกเหนือไปจากเรื่องแค่งานเนี่ยอันนั้นนะจะมีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันละเรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้ Damn so going back to like the question at the beginning is like ตอนนี้คนยังรู้สึกว่าต้อง make new friends เรื่อยๆอยู่หรือเปล่าแล้วคนไป make friends กันที่ไหนสรุป friends ที่เรากำลัง define เนี่ยคือ friends ที่เรามองว่าเขาเป็นแบบเพื่อนที่อยู่ในชีวิตของเราในหลายๆ contextแบบเพื่อนจริงๆเลยอย่างนั้นใช่ไหมคือแบบเราต้องการที่จะ make new like friend ใช่ไหมคือ it's hard to tell เหมือนแบบ friendship it could be at so many levels it could be like different from person to person it could just be like connection it could be a connection but do you need some sort of physical contact with that person in order to call them friends. See, this is something that happens a lot in my life. For example, like nowadays with Instagram, social media, TikTok, we have our whole personalities out for people to observe. Yeah. Right? So if I post my lifestyle, I post my interests, my music I listen to, stuff like that on my Instagram profile, I'm telling everyone, oh, this is who I am. And so are the other people that are doing that too. So a lot of times, nowadays, people make friends just by, randomly coming across a profile. And if you see, like, we have some mutuals as in, like, one of our friends also follows us, something like that. Like, just that one connection. If you feel like that person has a cool personality, that's probably already enough for you to, like, just swipe up and be like, hey, you seem cool. Like, what's good? Like, I've done that a lot of times, and a lot of people have done that with me too. But it's got to be two-sided.
I mean มันมีคำหนึ่งในแบบ Word of the Year ของสำนักไหนก็ไม่รู้ที่พูดถึงความรู้สึกของเราที่ติดตามแบบสมมติแบบเป็น celebrity คนหนึ่ง Parasocial Relationship yes ก็คือแบบเรารู้สึกเหมือนกับเราสนิทกับเขาแต่เขาสนิทกับเราได้ไหมวะคือเรารู้สึกว่าโอ๊ยเรารู้จักเขารู้จักเราไหมวะต่อให้เราแชร์ interest ต่อให้เรามีการแบบไปคอมเมนต์เขาอยู่เรื่อยๆแต่มันมีอะไรมากหรือนอกเหนือไปจากนั้นหรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยสองฝั่งสองฝ่ายอะแบบพยักหน้าตรงกันว่าโอเค this is my friend or this is someone I want to interact with ในบางบริบทหนึ่งแต่สมมติเปรียบเทียบกับผมฟังรายการพอดแคสต์อยู่แล้วโคโฮส2คนเนี่ยอยู่คนละเมืองแล้วเขาก็เริ่มต้นมาแบบนี้คือเขาอยู่กันคนละเมืองทุกคนคือบอกว่าเป็นรีโมทเวิร์กหมดใช่ไหมครับเขาก็อัดรายการกันอยู่คนละเมืองแล้วเขาก็อัดรายการอย่างเงี้ยกันมาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วอะนานมากแล้วโอกาสที่เขาจะไปเจอกันใน real life อะคือน้อยมากเขาอาจจะเจอกันสมมติใน5ปีอาจจะเจอกันไม่ถึง 2-3 ครั้งแต่เขาจัดรายการด้วยกันทุกวันเพราะว่าอย่างเงี้ยก็เรียก friends ได้ต่อให้เขาไม่ได้แบบมี physical contact จริงความจริงก็มีหลาย friends ที่ผมเรียกว่าเขาเป็นเพื่อนก่อนที่ผมจะแบบ meet them in real life for the first time ซึ่งแน่นอนก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีแค่คอนเซปต์ของ friendship นี่มันก็ so tied in with like technology and everything too of course yeah like if you think like if we ask people now what about do you feel the need to make new friends compared to if we ask people like when you were in university age we would probably have different answers ใช่ too เพราะว่า definition มันต่างกันแล้วก็เอาจริงแบบ requirement ในการเรียกใครสักคนหรือคบใครสักคนว่าเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ต่างกันไปคือถ้าสมมติเกิดเมื่อก่อนเลยนะเคยคุยโทรศัพท์กันไม่เคยเจอกันเลยอย่างเงี้ยเราไม่มีทางจะเรียกคนนั้นว่าเพื่อนได้เลยถูกไหมแต่ปัจจุบันเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างที่เมื่อกี้วีเพิ่งเล่ามา if you're Facebook friends are you friends yeah sure yeah you've got like thousands of Facebook friends and well are they really your friends มัน all depends เพราะฉะนั้นที่สุดแล้วเราก็อยากจะบอกว่าประการที่1 disclaimer นะเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าเพื่อนเยอะหรือเพื่อนน้อยดีหรือไม่ดี keep making new friends ดีหรือไม่ดีเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแบบ personal และ individual มากๆแต่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าการที่เรา make new friends มัน benefit กับเราอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราควรจะตัดสินใจและ decide for yourself right like yeah and even if it may not feel natural to make new friends like you said like you should see it as something that could actually like really help you out in a lot of ways right see it as like a skill like a life skill because of course no matter how independent you feel you are like at the end of the day we all need those 5 things that you said right? like the things that we need in a friendship at least another person right you can like rely on or depend on for sure that made me think of like another podcast that I was listening to and they said like you know if like for Bangkok a lot of people are single and I think that relates to friendships too but it's just like maybe because it is so hard to make new friends because you have to go out of your way they say that like the actual mapping and the infrastructure of the city actually affects how you can make new friends too. Okay. Like, it's not your fault, it's the city's fault. Exactly, basically. It's not your fault you're single. Like it's the city's fault. There's something to think about. They say like Bangkok, for example, like after work it's not like nice and it doesn't invite you to like go to the park and meet new friends. It doesn't invite you to walk on the street. You just want to go home. PM is so bad. Maybe that affects how we view like I think big time. Like polluted air exactly who wants to be like in that like situation right ลองแชร์กันดูไหมคุณคิดว่าคำกล่าวนี้เกินจริงหรือเปล่าว่าที่คุณโสดหรือที่คุณเพื่อนน้อยอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณแต่เป็นความผิดของเมือง That's so interesting right it could be please share it could be for sure because so many people say like oh living in a big city it's hard to make friends because maybe if you live in like a more chill environment with like a couple neighbors and like you know it's different yeah true และนี่คือคำนี้ดีพอดแคสต์ประจำวันนี้ครับ Thank you so much for listening You can also watch all the episodes on YouTube
สัปดาห์หน้าอาบิ๊กกับหลานวีจะมีอะไรมาคุยกันอีกติดตามนะครับเสนอเรื่องที่คุณอยากให้เราคุยหรือตั้งคำถามมาให้เราช่วยหาคำตอบก็ได้นะครับ That would be so much fun Come join us ไม่ว่าคุณจะเป็น Gen X หรือ Gen Z แล้วก็ Gen Y นะครับ We need you here also I'll talk to y'all later Have a great week everyone See ya The Standard Podcast Eye-opening for your ears